Para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia, Pablo and Reynalda Giao, Cons, Blesilda and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Lisa Nulud, Sean, Carlen and Luan Dizon, Bobet and Lenny Cruz, Carlos Miguel Cruz, Maria Teresa Pineda, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, BM Mylene Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Ducut Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius and Victorio Ducut, Andrew and Hermisa Maninang, Avelina Santiago, Pearly Lopez, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sicat, Lionel Gozum, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Al and Lizelle Vitug, Titus and Anna Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Reina Parbo, Adolfo Garcia, Arturo Torres Jr., Ning Fajarit, Ronnie, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Edgar Gatus, Joseph and Lizelle Zapanta, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, Sofia Adriel Fajarit, BNP Choir family, Braulio Abreta, Raymar, Ralph, John Romer, Rainiel and Rodenel Manlutak, Juanito and Melissa Serrano, Jamie, Jasmine and Jerome, Janela and Jade, Erwin and Erwina Malig, Randy and Maytoni Febrero, CJ, Marisa and Marvin Cuenco, Michael and Miguel Cuenco, Maricar and Kim Mariano, Yuan and Marshall Mariano, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joel Gonzalez, Harold Dungo, Roel and Katrina Diwa, Rodenel, Carlota and Zephanie Blair Manluta, Nicolas, Paz and Nicole Ann Diaz, Bong and Marle Guevara, Ian and Darlene Capiral, Daryl, Lala, Lucas and Amaya Guevara, Neil and Jesset De Jesus, James and Elisa Santiago, John Dominic Bungay, Roel Biasbas, Arnold, Yvette and John Wilfred Sales, Dolores, Lutgarda and Virginia Sanchez, George, Flora and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Vilma and Nazar Ray Sanchez, Louie, Joyce and Kian Bancolita, Christopher, Hazel and Beth Bansil, Kyla Galvez, Von Sadsad, Crizen, Christopher, Nicole and Zenaida Cuenco, Remedios Taruk, Leng and Biling Santos, Roxanne and Francis Santos, Maricel and Jepoy Santos, Agnes and Joel Santos, Uzi Santos, Kerry Jean and Brian Domingo, Joshua, Sam and Sam Colleen Parbo, Lee Angelo Zeus Torregrosa, Hans and Jace Carlos, Faith and Hope Vitug, Eric and Joy Carlos, Annie and Fatima Vitug, Ed Paul and Nicole Torregrosa, Nico Sian and Natalie Parbo, Christopher Palladio, Chito and Irene Bituin, Lilia Perez, Divina and Oscar Zetazate, Lynn and Sayuri Itsuka, Natividad Alonso, Irish, Jomai and Enzo Sagmit, Josephine Santillana, Sarah Jane Kiambao, Bituin family, Dimalanta, Santillana, Sagmit, Giao, Ocampo and Dizon family, Chris and Dan Barrett, Herminio David, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sinfrosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Frances Joy Ocampo, Fatima Judith Ruezo, Mark Anthony Rapay Rapay, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Sharon Regala, James and Margie Sutphin, Dave and Maricon Stirwalt, Brian and Marlene Later, David family, Avelina Salonga, Lalaine Aguas, Ronnie, Aida, Tristen, Trisha and Twinkle, Calderon and Gosum family, Leng, Tim, Kat, and Greg Bituin, Jesus Ocampo, Brian Ocampo, Eleuterio and Gloria Ocampo, Rodolfo Manipor, Jerome and Annalisa Pagaragan, John Stephen and Kathleen Manipor, Hazel Jade and Thea Manipor, Dean Enrique and Joy Ocampo, Otis and Audrey Laksa, Allen and Luis Ocampo, Chito and Jonalie Lansang, Fredo and Julie Ann Infante, Jobel Cleland, Kathy Harito, Josefina Ramos, Aneha Alvin, Adrian, Abigail Sahagun, Nico Reyes, Aisla David, Edward Miguel, Candida Miguel, Laika Dayan David, Bong Ellen David, Tony and Reby Sahagun, Myla, Miko and Nico Bautista, Larry and Birna Abando, Roy and Remy Between, Mark, Jenny, Sky and River Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Bitug, Jomar and John Matthew Rivera, Mark John and Raven James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olcondra, Winchell and Tati Magtoto, Joey and Joshua De Leon, Jenver Daaca, Arlene Manansala, Aaron Trinidad, Carl Swing, Arvin Sanchez, Emilu Edison, Edlane Luis and Alicia May Romano, and Elsa Castro, Christian and Caislin Gozum, Emmanuel Santiago, Eric and Jeskil Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Ramir and Claire Rembula, Johnny and Elvira Dumapit, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick and Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Clarita and Mau David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Santiago Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Nereo and Joe Tantenco, Reynaldo David, Tess Bagin, Alan, Fernando, Ariel and Adrian David, Edwin and Beth Tolentino Kiambao, Tolentino Kiambao family, Eileen Garcia, CJ and Luisa Pelagio, Rolly and Adel Valencia, Jaylee Ann and Dennis Fajardo, Nikki and Tom Danganan, Rosel Valencia, Mark and Gio Valencia, Carmen Angel, Madonna Pereña, Heidi de la Cruz, Arnel Angel, Norma David, Diomedes and Remedios Macalino, Zenaida and Emeterio David, Razel Manabat, Emerzen and Ken May David, Erica Zomer David, Marco Zael and Mark Zion Manabat, Nancy Garcia, Nicole Aldrey Ocampo, Marvin and Arthur Miguel, Julieta Crescente, Joby Feliciano, Arnold and Evelyn, Abet and Flor, Mark and Alma Calma, Aneth and Eric, Melis Gamba, Jason and Reyes family, Bustos family, Cariza Regala, Angel Serrano, Jadlyn Ducut, Cassandra, SJ and Youth, Lou and Frank Dadural, Maria Pangilinan. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Schultnes, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethian Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Alfredo Junior Kayanan, John Alfred, April AJ, Aliana Marie and Anika May Kayanan, Alain and Kyle Lasco, Angelo Minaves, John Mark Lasco, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, TJ Castro, John Mark Abarde, Ching and Divine Clemente, AC and Diona Soriano, Sena Yvonne Lazatin, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Lita Manarang, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Abner Eugene Gozum, Leo Chris and Ruth Manlutak, Minerva, Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Ronilo, Jennifer, and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Chris Sicharin, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Joshua Ignacio, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Maria Fatima Dorado, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vito, Martin and Jem Palo, James Benedict Layog, Betty Ong, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Rodel and Arceli Garcia, Mark Henner, Jerry and Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Adrian, Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Nova, Niel and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Santos Sally, Lori Manabat, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Ralph, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Chantel Venice and Nicole Ann Sanchez, Glenn Tongol, Milet Tamayo, Redson Iro Valencia, Glady and Elmer Abancio, Roy and Rosemary Escabillas, Xavier Clyde and Vanessa Abancio, Savian Abancio, Syri and Hazel Escabillas, Joel and Mary Ann de la Cruz, Grace and BJ Coral, Nick and Sally Serivener, Edwin and Beth Tolentino Kiambao family, Mark Ivan Sanchez, Wenzel de Vera, Maria Cristina, Irvin and Clay Sanchez, Roslyn May Between, John Paulo, Joan, Edgar, Ralph, Malcolm David, Enielita Comoda, Paz Dabu, Napira family, Coronel and Santiago family, Annabel Mendoza, Catherine Ocampo, Pracedes Dizon, Irene Ocampo, John Benedict Between, Irish Jomai Sagmit, Ira Joan Between, John Serrano, Bianca Lorraine Pascual, Lois Bernadette Pascual, Lorna Alonzo, Lady Aquino, Jennifer Dimalanta, Leslie Pineda, Irish Corazon Perez, Teresita and Melvin Dimalanta, Evelyn and Gerardo Between, Lorna Alonzo, Rowena Cahayon, Arceli, Rodel and Prince Garcia, Joel Marie David, Junior and Rochelle Soriano, Rodriguez family, Aguilar family, pamilya ng Apung Ading, Brian Ocampo, Jeremy, Teresa and Miguel Hinco, Joel Marie David, Lourdes Ocampo, Yuan Francis and Yunan Claire Joseco, Iver Ocampo, Razel Dacanay, Verlin Between, Axel Von Dacanay, Chandler de la Cruz, Rachel and Vivian Sikat, JM Sikat, AJ Bon, Jaja Kaikai, Mary Sophie, Leonard Andrew, Mama Da, David and Layog family, Kot, Lian, Razel David, Aslag, kayanakan ng Apung Juan, Jeremy, Teresa and Miguel Hinco, Jamie and JC Salonga, Dulay Gosum family, Louie, Marcris Palad, Nixon and Michelle Vergara, Jet Cuenco, Jennifer and Brando Datu, Arlene and Ronald Villanueva, Marvin and Alice Castro, Arnel and Lourdes Cuenco, John Alvin So. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Des Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parugao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venelita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marita Paule, Patrick Joven de Leon, Eleuterio Ocampo, Omar Sanchez, Jaime Juco, Corazon Vito, Teresita Sarasa, Irene Kiambao, Araceli Valerio, Francis Garcia, Jose Aquino, Alicia Kayanan, Cora Garcia, Antonia Guevara, Divina and Nursing Evangelista, Catalina David, Karen Bautista, Bonatina Sanchez, Rosario David, Gabriela Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcus Lopez, Terry Davis, Josie Hinco, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Lisel Vitug, Celia Borlongan, Richard De Leon, Dionisio Cuenco, Maria Gracita Santiago, Rofina Ocampo, Natividad Ocampo, Angelita Dabu, Lucia Flores, Rowena Pantic, Matthew Magcalas, Dorita Pagintalan, Vilma Reyes, Emiliano Santiago, Emily Santiago, Marites Sebastian, Marsing and Jane Lagman, Louis Gosum, Ramon Tuazon, Cassandra Manabat, Grayson J. Kayanan, Vicel Estela, Julian and Aiden Borlongan, Norberta Bartolome, Flora Tambalo, Aurora Cuenco, Aurea Kayanan, Salvacion Dizon, Cecilia Canlas, Epifania Liangco, Melchor David, Joe and Santiago Tantenco, Ray, Tess and Jaime David, Raul Mañalac, Cecilia Canlas, Argel Angeles, Arnel Gasa, Jose Cuenco, Amelia Ponyo, Alma and Jerome MacDonald, Herminio Panlilio, Pasencia Soriano, Jennifer Go, Joel Canlas, Trinidad David, Constancia and Rachel Sicat, Irene So. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Mark Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior at Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Tess, Saturnino, Chari, Adoracion, Esperanza, Orlando, Rodolfo, Juan, Dominga, Tarciano, Susana, Ricardo, Jose, Poleng, Jose, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Elfreda, Paulina, Chris, Alberto, Crescencio, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Senior, Ramir Senior, Paterno, Amelia, Santiago, Victoria, Taner, Tyler, Alfredo Senior, Adelaida, Alicia, Marisa, David, Jenny, Ferdinand, Demetrio, Estela, Romeo, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior at Junior, Erlinda, Modesta, Corazon, Luis, Emmanuel, Fermina, Pedro, Godofredo, Marshall, Isidro, Maria, Enrico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto Senior, Aurelio, Raimunda, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Estela, Archie, Nico, Crisanta, Roxana, Lydia, Paule, Celeb, Lawrence, Nicolas, Iluminada, Corazon, Resi, Griseria, Andrea, Francisco, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Eleuterio, Esperanza, Dorotea, Santiago, Michael, Elsa, Eduardo, Felicidad, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Nicolas, Apolonia, Herminia. Pablo, Hermigilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Melanio, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Armando, Bernadita, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquidias, Belen, Benicio, Corazon, Columbina, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reino, Ronnie, Teofilo, Victoria, Rodolfo, Teresita, Consolacion, Priscila, Marcelo, Rufina, Ruben, Valentino, Regino, Rodolfo Junior, Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eugenia, Marceliano, Angelina, Roel Antonio, Rebecca, Rowena, Marciano, Beatriz, Teresita, Gilbert, Ramon, Pablo, Julita, Eduardo, Jesusito, Paulito, Jimmy, Eduardo, Feliciano, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabelia, Salvador, Beatriz, Wilfredo, Eleda, Francisco, Karen, Ayesha, Richdale, Juanito, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Michael, Diosdado Senior, Magdalena, Amelita, Herman, Maria Lydia, Marcelo, Victoria, Crescencio Senior and Junior, Purita, Mariano, Eusebio, Artemio, Custodio, Elsie, Irenea, Leonardo, Jan, Ronald, Marina, Andres, Virgines, Alejo, Carolina, Fidel, Puring, Virgilio, Jose, Goido, Florencia, Iluminada, Lucia, David, Faustino, Roque, Eusebio, Artemio, Consolacion, Jean, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Maria, Rogelio Junior, Rogelio, Marian, Chelu, Jose, Poleng, Joe, Ernesto, Susana, Ricardo, Abelardo, Gabiola, Roque, Macaria, Gervancio, Teodora, Constancia, Jesus, Prudencio, Carmelino, Marcelina, Miguelito, Joel, Rosalina, Renz, Ben, Raul, Milagros, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Carolina, Edna, Domingo, Angelita, Dominador, Victoriano Senior, Fortunata, Victoriano Junior, Pasensia, Pido, Miguel, Among, Popong, Cora, Corazon, Jerry, John, Annie, King, Ryan, Jesse, Ronnie, Nuring, Humbilina, Maria Luisa Villanis, Brianna, Brian, Salvador, Maria, Alfredo, Josefa, Fernando, Allen, Virgilio, Arnold, Teofila, Conrado, Antonio, Lucila, Rufino, Rita, Remedios, Freddy, Albertini, Justin Angel, Leonardo, Pampilo, Rosario, Dominica, Pedro, Linda, Marcelo, Filomena, Serafin, Mila, Antonio, John John, Crystal Jade, Alfredo Sr., Maria, Catalino Sr., Pablo, Maria Luisa, Emil, Elvira, Simeon, Sunny, Corazon, Gloria, Norma, Alberto, Jose, Arnold, Arnold, Cherry, Francisco, Candelaria, Lutgarda, Ernesto Sr., Leticia, Reynaldo, Henry, Bernardita, Victor Sr., Dorotea, Victor Jr., Levi, Bernardo, Marcos Sr., Cristina, Lupo, Laurenana, Erlinda, Leticia, Ernesto Jr., Diosdado, Leonardo, Ernesto, Emilia Jr., Benjamin, David, Jesus, Ramona, Auring, Benjamin, Robert, Francisco Sr., Gloria, Meliton, Michael, Diosdado Sr., Magdalena, Amelita, Herman, Maria Lydia, Marcelo, Victoria, Crescencio Sr. and Jr., Jacqueline, Robert, Omar, Ron, Baldo, Susin, Melania, Daniel, Edwin, Julieta, Jovi, Caroline, Joan, Melba, Melvin, Dionisio, Corneo, Segundina, Castor, Erning, Uring, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Angelo, Dominga, Angela, Lorenza, Melencio, Abel Jr. and Sr., Rosita, Nathaniel, Martin, Dominga, Emmanuel, Gloria, Andy, Kaela, Jorly, Isaias, Iska, Jose, Carmen, Patricia, Candido, Felipe, Printiva, Pasencia, Tiburcio, Marcelo, Filomena, Serafin, Milagros, Antonio, Marcelo Jr., Angel, Teresa, Jeanette, Justin, Pablo, Josefina, Lorenza, Melencio, Carlos, Niña, Lorna, Everita, Trinidad, Josefa, Ricky, Renato, Rolando, Isidro, Vicente, Lumeng, Nene, Esterio, Justo, Guillermo, Flordelisa, Justin, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilio, Rizel, Teresita, Teresita, Milagrosa, Apolonio, Antonio, Edgardo, Romeo, Imelda, Miguel, Dominga, Dominador, Roberto, Lourdes, Dionisio, Consolacion, Victor, Mark, Maria Cristina, Joel, Maria Grisel, Willie, Amable, Andres, Heidi and Carlita, Francisco, Rebecca, Elenita, Jose, Margarita, Antonio, Maria, Oliva, Vener, Conrado, Jose Layug, Johan So, Pedro Maria, Consuelo, Alicia Gregoria, Margarita, Irinico, Rosalina, Julieta, Eloisa, Belen, Valentin, Julio, Edilberto, Macaria, Antonio, Consuelo, Amelia, Edita, Eduardo, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. kakatas-katasan, inula ra ding sablang propeta, datang ka, ipakit kekami ing dalan ning kayang kayarian. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranata, datang ka, amen. Banua pa yang bunka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranata, amen. Banua pa yang bunka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranata, amen. Ikang anak nang David, talasaup ning sablang bansa, sablang tau keka mamaus, datang ka, e da pa ibalang pa. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranata, datang ka, amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan talu saguli ring kasalanan tamu, neng maging itang matas, makasarili, maimut, e maganaka king metung at metung. At anyaduan tamu pu ing pakalulu ning Dios a Ibpa tamu. At ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting kekatamung banal a misa at misadya kaniting daratang a Pasku, ipasyag taya pu ing kapanisian. Itamu ngan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pibubulayan mi ing pangabait ning kekang Anak. Mibait ya king Birhen Maria at dinatang yang mekisaup busal mi. Tanggapan mi naman sana ing kayang kapatawaran ampon pakalulu. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ngana ning Ginung mayupaya, iparala ke ing kanakung tubud, ban isadya ne ing dalan para kanaku. At bigla yang datang king templu na ing Ginung kekayung panintunan. Datang ya ing tubud a pagnasan yung akit, at ibulalag ne ing kakung kasunduan. Dapot ninu ing malyaring makapibata king aldo ning panyatang na? Ninu ing malyaring makaligtas potang akit ne? Mangari ya king matapang a sabun, mangari ya king api a dadalise king bakal. Datang ya ban manukum a kalupa na ning taung maminu at daralise king pilak. Nung makananu neng daralisayan ning platero ing pilak at ing gintu, makanyan mu naman ing daptan na ning tubud ning Ginu. Dalisayan no ring pari, ban idala ro king Ginu retang karampatan a ain. At ding ain a darala ra ring memalen na ning Juda at ning Jerusalem para king Ginu, maging karapat-dapat la keya, antimo king milabas a panaun. Dapot itubud ke pa kekayu ing propeta Elias, bayu datang iting maragul at makatakut a aldo ning Ginu. Tipunan nong pasibayu ring pengaring lalaki at anak. Nung e makanyan, magkang datang ku at sintangan ke ing bansa yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Iyangat yu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Iyangat yu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Ginu, kaku ituru mo sa kekang dalan, ituru mo kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Iyangat yu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan no ring mapakumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu ne ing tune dalan. Iyangat yu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Ding sablang dalan ning Ginu katapatan la, at para karetang tutupad king keyang tipan at kautusan. Kakaluguran no ning Ginu ring keya mamintu, at karela pabalu keyang kasunduan. Iyangat yu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Iyangat yu lang buntuk yu't lumawe kayu, ing kaligtasan yu malapit ne, ing kaligtasan yu malapit ne. Alleluia, alleluia, alleluia. mi, o Ari ding sablang bansa, pagmulan ning pamisanmetung at kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Iligtas me ing meto ketawan a kekang lelangan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang ing aldo ning pamanganak nang Elizabeth, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalu da ring siping nang bale ampon kamag-anak ing makapagmulala nang kayapan ning Ginu kaya, at ila ngan mekipagsaya la kaya. Mesirkumsisyun ya ing anak anyang walu neng aldo tua. Pamalaguan de sanang Zacarias ing lagyu nang tata na, dapot nganang tinutul ima na, "Ali, Juan ing ipamalagyu yu kaya." Ngara kang Elizabeth, "Dapot ala ka metung mang kamag-anak a makanyan lagyu." Anya sininyalan de ing tata, kitang da kaya nung nanu ing buri nang ipamalagyu king anak. Menyawad yang apisulatan i Zacarias at sinulat na, "Ing lagyu na Juan." Mipamulala la ngan. Kanita mu rin mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tiblan na la ngan ning takut ding sablang siping dang bale, at ing balita tungkul king mepalyari mikalat king kabilugan a kabundukan ning Judea. Ding sablang mekabalita kaniti kukutang da, "Nanu kaya ing paintungulan na ning anak a iti?" Masala king ing upaya ning Ginu atyu kaya. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Yan. Kumusta ko pu? Mayap na mayap pu. Pilan na mu pung aldo, Pasku na. So, lawen tayu pa mu pu ing Ebanghelyu, ing pangabait nang Juan a Talapaminyag. Maragul pisasabian nanung lagyu na ning anak. Buri dang ibie kaya ing lagyu nang tatang na Zacarias Junior o Isabelo, kalagyu nang mana. Pero i mana mismu, sinang-ayu ne i tatang, ali, ing lagyu na Juan. At bakit Juan? Ing kabaldugan na pu ning lagyu nang Juan, keng salitang Hebreo, buri nang sabian, simple mu, maganaka ya ing Dios. God is kind and gracious. Maganaka ya ing Dios. E pin maganaka, katua da na, mikayanak la pa. Baug ya pa ing metung, mikayanak la pa. E no binindisyunan, e maganaka ing Dios kanita, dininan nong anak di Zacarias ampo i Elizabeth. Anya dapat ing lagyu na, nganang tata na, Juan, uling maganaka ya ing Dios. I tatang ku pu, lagyu na Juan de los Santos. Pero e ku balu nung maganaka ya, basta tandanan ku kang tatang ku, striktu ya. Anyang mete ya, sabian na ning kaluguran na, "Ay, i tatang mu, kabilang ne karing santo," ngana. Bakit? Kasi lagyu na one of the saints. Juan de los Santos, one of the saints. Anyway, tandanan ku pu inyang ma-ordain ku, metung mu ing panabilin na ning obispo kanaku. Tandanan ke ing sermon. Ngana kanaku, "Raul," ngana, "kapag namatay ka na," ngana. Ka-ordain ku pa kanyan, ha? Sabian na na, "Kapag namatay ka na," ngana, "gusto kong madinig sa mga tao ang sabihin nila sa akin, 'Ay, yan pong si Among Rao, nung buhay siya.' Hindi ko gustong madinig sa kanila, 'Nung buhay po siya, marunong siya magpagawa ng simbahan. Inaasahan ko yon. Or marunong siya maghomilya. Inaasahan ko rin yon. Ang gusto kong madinig sa mga tao, pag wala ka na, pag namatay ka na, sasabihin sa akin, 'Bishop, si Among Rao po, nung buhay pa, maliban sa napakapogi,'" Yun, naasahan ko yun, totoo yun. "Maliban sa napakapogi, ay napakabait na pari." Yun lang ang gusto kong madinig, sabi niya. "Napakabait na pari." E ku pu maganaka, ne? E ku pu maganaka. Balu da reng tutung makibalu kanaku, masungit ku. Saguli alawe kung marok mata reng knights, tung migkamali la. O ing mamasa, tung migkamali. Pero, nanu wari mu rin sabian ning maganaka? Makananu tayang akikilala ing taung maganaka? Simple mu pu ing akit tamu king ebanghelyo, aduang paralan king ebanghelyo. Mumuna pung dili, lawan yu la retang siping dang bale, ri Zacarias ampo i Isabel. Maganaka lang tau rening siping dang bale. Bakit? Uling anyang magsaya la ri Isabel ampo i Zacarias, uling mikayanak la, ila man linwan lang magsayang kayabe ra. Makanyan ya pu ing taung maganaka. Istung masaya ka, masaya ya naman. Istung malungkut ka, malungkut ya naman. Ali itang istung masaya ka, keta ing metung suluk magngitngit ya, ot miswerte ne ini, o ba't kakain ini, mangit ku. O kaya kabang malungkut ka, itang taung ita, magsaya ne man, ye, yapin bage mu, be. E la pu maganaka reta. Ing tune maganaka, potang masaya ya ing kapara nang tau, kayabe yang magsaya ketang tula na. Potang malungkut ya, kayabe ne man malungkut, kayabe na. At potang e na balu kenyang lele, ang gewa da reng siping nang bale, magtaka la, nanu kaya ing paintulungan na ning anak a iti? Malugud deng penalangin ing anak. Ita ing taung maganaka. Tahimik nong panalangin dening kapara nang tau. Yaku pu, balu ku inyang mesakit ku, dakal kong menalangin kanaku. Uling dakal kong maganaka keti Betis, penalangin yu ku ngan. At maniwala ku ing Dios, anggang ing Dios, duruku ya karing taung maganaka. Anya ngaku pin, mamiru kekayu, buri na naku kuanan ning Apung Ginu, pututan na naku sana, bie, uling dimdam na kayung manalangin para kanaku, anggang ing Apung Ginu sinuku ya. Duruku ya naman ing Dios king taung maganaka. Uling balu na ning Apung Ginu nanu at ninu ing maganaka. Uling ya man number one yang maganaka. Amen? Amen. Kadua pu, ing taung maganaka, lawan ya i tata nang Juan, i Zacarias. Obat maganaka ya? Kasi i Zacarias, e ya dekahun ing bie na. Dapat makanini, dapat makanyan, dapat makanini. Ali pu, e pa, e pa yan. E ya dekahun ing bie na. Makabuklat ya. Biasa yang duruku, biasa yang bibigay, biasa yang ano. E na sabing, ali, dapat lagyu na Zacarias. Ya mu kanaku, e na ku manganak pasibayu, Junior, dapat, ali, ali pu, makanyan na. Binigay ya. Ali, ing lagyu na Juan. Binigay ya king anghel, binigay ya king Dios. E na pinilit ing kaya. E na pinilit ing balu na. Ali. Biasa yang, na ita, manintun paralan. Biasa yang maglele. Biasa yang lilisya. Ita ing taung maganaka. E na ka pu pipili, ita ing buri ni pipili. Ing metung pung alimbawang taung maganakang maralas sasabian ku kekayu, iya pung Seto, ing kekatamung dating obispo, e kaganaka. Istung atin kang pakisabi kaya, e na sabian no. E na sabian, "Ay, ali, e pwede, ali, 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 masakit, ali, ali pu." Istung atin kang pakisabi kaya, kuanan na itang notebook na. Nang pakisabi, "Among, misa pu." "O, lonte, lonte, nung pwede ing singit." Kaybat, drawing na itang notebook na, "Awa, pwede, keni, singit, keni, makanyan." "Okay kayu mu pu?" "Okay mu, ini mu libre ku, alas 3 ning abak, e, pagmisa teng alas 3 ning abak." Ta makanyan? He never takes no for an answer, gawa ya't gawang paralan. Misip ya't misip paralan, ba na kang panusignan. At di kanyan, keng 30, keng fiesta tamu, e makapagmisa. Inaus na ku pang makatapulung beses, ate, karine, amo ku, sorry, e ku makapagmisa keng 30. Pero makiabe kung 29 ne, keta na kung 29 magmisa. Marine ku sabian, i Father Jerry Orusum magmisa kanita, e. Aku ra, pinilit na, ita makanyan. Gawa ya't gawang paralan ing taung maganaka. Nung buri ye pung akilala reng tune taung maganaka, kutnan yu pu reng anak. Deng anak a mangalati, balu da la reng taung maganaka. Anggang e to kasabi, anggang e la bubulat, balu da reng anak a mangalati deng taung maganaka. Balu da reng masungit. Ay, potang lelen mu la pa. Balu da la, ay, mumu, mumu, ngara deng anak. Ay, tatakut lang lumapit karetang taung maganaka. Pero balu da la reng taung maganaka, agad la lalapit, agad la panusignan. Atin kung spiritual director anyang theology ku, ngana kanaku. Pinabilin na kanaku, ngana, "Raul," ngana, "pagpari ka na," ngana. "Mas gusto kong makita kang naglalaro kasama ang mga bata sa patio kaysa sa mabalitaan kong nasa kwarto ka, nagkukulong at nagdarasal. Mas gusto kong nakikipaglaro ka sa mga bata kaysa madinig kong nagkukulong ka sa kwartong nagdarasal." Balu da pu reng taung maganaka. Atin ku pung akilalang madre kanita, anyang mate ya. Ngaran deng madreng kayabe na. Pisasabian de ining madreng kakaluguran kung mete. "Alam mo, Father," ngana, "nung buhay si Sister, napakadaling maging mabait kapag kasama siya. Napakadaling maging mabait kapag kasama siya." Ini pung Pasku, ining kayausan tamu. Ini pung malapit nang darating ing Pasku, ining kayausan tamu ngan. Ing maging maganaka king metung at metung, nung makananu yang maganaka ing Dios kekatamu ngan. Amen? Amen. Pali pu, e naman kailangan maging mal ampong masakit ing ganaka. Simple ya mu ing ganaka, simple ya mu. Halimbawa pu ining kwentong tauli ngeni. Minsan keng metung a kumpanya, mag-process lang meat. So, atin lang maragul a ref ketang kumpanya. Ing metung a talapag-obra, minsan bayu la lumwal, oras na para muli, kailangan nang munta ketang maragul dang ref para maging atin yang loan, karning pepalele na ning boss na. So, linub ya karin, linawe ne, nung atyu ya pin itang karning pepalawe na ning boss na. Ikit ne, atyu ya pin. Ana na nung ume neng lumwal, ikit na, automatic yang magsara ing pasbul. E na ne abuklat. Alas 5 na ita, memanuli no ring tau. So, mangutang ya, kukulisak ya, kakadubugan ing pasbul, oneng ref ya, makasara. E de daramdaman, at halus memanuli la ring kaopisina na. Pila neng minutu karin gagalunggung ne keng dimla, bala na mate ne keng dimla. Alang magligtas kaya, alang makirala, alang makaramdam kaya, gugulisik, ala, ala, gang lilukluk ya mu, mangaga, e na balu, makananu ing milwal ketang maragul a ref. Nung ban ibuklat ne ita, bukas na ang abak, tutuking aldo ning opisina, karin da ne buklat itang ref a ita. Bala na la nang pag-asa, anyang biglang-bigla, mibuklat ing ref, linub ya ning security guard, ausan ne ning security guard. Linundag yang tambing, pengaul ning security guard, uling ing security guard yang migligtas kaya. At bakit penintu ne ning security guard? Bakit penintu ne ning security guard? Simple mu, simple mu ing dahilan. Balang gatpanapun, andat lumwal ya ing babai ngeni, ya mu ing mag-greet Pasalamat, manatu kening security guard. Ya mu. Pastat bayu ya muli ining babai ngeni, i-greet ne, pasalamat ya, pamun ya keng security guard. Itang aldo nga ita, apansin na ning security guard, e ya pepamun. E ne ginreet, ala yu ining dating mag-greet kaya. So, nang gewa na, penintun ne ning security guard. Itang ganaka na yang migligtas kaya. Okay? Asabi ku pu nandin kekayu. Yaku pu, kumpisal ini. Yaku maganaka. Saguli, mikakabali ku buntuk. Ya siguru mekain ku pusu. Saguli, mimimua ku. Saguli, ala we kung marok a mata reng taung e ku kapad. Yaku pu maganaka. Magkunwari ku mung maganaka. Pero ini pu ing siguru ing akumpisal ku. Panikuanan kung maging maganaka. Tama pu. Panikuanan kung maging maganaka. At sana potang lawen na ku ning Dios, ita ing ibilang na. Ita ing tanggapan na. I Raul, e maganaka, pero penikuanan nang maging maganaka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, ban itupud ne i Jesucristo ing keyang Anak, magdalang kapanenayan at pamipakayap, pamipabangun at pamisanmetung king yatu. Nga tamung manalangin, Ginu, itupud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ulitan taya pu. Ginu, itupud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban ing yatu salpantaya ya kang Kristo, at makinabang king keyang grasya at kapanayan at pamisanmetung. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban ding sablang pamilya, matula reng tanggapan i Kristo, a ing masaya nang panyatang, magdalang kapanenayan at sikanan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban itamu ngan maging kametungan na katang Kristo, king pamipatibe, king pamisanmetung da ring sablang maniwala at manalig keya. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Tanggapan na sana ning Ginung Dios ing panalangin da ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ronel ampo i Irish Lyson, Murphy at Aina Giao, para karing kapatad tamung mag-birthday, i Rim Joy Serrano, AJ Sahagun, Abelardo Tiamson Jr., para king kapatad tamung masakit, i Catherine Kayanan, Cecilia Nulud, ampo i Herminia Panlilio. Para karing midaun kaniting banal a misa, ring organisasyun da ring Ladies of Charity, ampo ring kekatamung lectors, commentators. Para king minyindi ning kekatamung korona ning Adviento, i Kombong ampo i Atsing Zon Bautista at ing karelang familia. Para kekatamu makatipun ngeni keti, na sana makibat tamu king agkat na ning Espiritung maging maganaka king metung at metung, ngening daratang a panahun, tahimik talang ipanalangin ding intensyon tamu. O Dios a Ibpa mi, ipagkalub mu kekami ing sikanan lub manalig at manatiling misasanmetung kang Kristo. Ban ding sablang pamilya mikatetagan lang mitalakad king kekang kayarian, a pisyag nang Jesucristong kekang Anak at Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. sana kapanayan, pangaku na ning bengi banal. Kaya pusu manalangin at samba, maragul ing kapalan at ing lugud na. Kaya pusu manalangin at samba, maragul ing kamalan at ing lugud na. Suli nang Yese, anak nang David, masalang tala ning kekeng Ama, para dibus ang pamasalan at alang ikaralumduman a kekeng kabilian. Para dibus ang pamasalan at alang ikaralumduman a kekeng kabilian. Ike ngan ngeni sa magasusi, yasnagan king sala ning aldo mu. Miganap sang tula ding pusu ming magkulang, manakit king sala, aslag king lupa mu. Miganap sang tula ding pusu ming magkulang, manakit king sala, aslag king lupa mu. Damdam ka king kulisang king siwala, i Kristo malapit neng datang oras. Lumaut kayu king marok a lasa, salubungan ye Kristo kekatamung sala. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan no sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kekang lagyu, ning kekatang saplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, binie me kekami iting kapigaganakan anting ganap a kapanyamban. Ibalik mu ke sana king kekang kayapan at sadyang magmasusi king panyatang na ning Talapagligtas mi, ing Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparan lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag at pepakilala ne anyang dinatang ne. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. Sanctus, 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 Dominus Dios a Ibpa mi, tutu kang banal. At buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, datang ya pa, ing Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya, datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Ini pu ing paralan ning pamamietang kapayapan king metung at metung. Kuanan yu palad deng kasiping yu, kaybat kurusan yu palad, sabian yu karela, magikasang maganaka ngening Pasku, nga mu. Sige pu. Buklat yu palad deng kasiping yu, magikasang maganaka ngening Pasku. Sige pu. Mas dakal palad ding kekong kurusan, mas masanting. Balang maging maganaka kekayu. Kurusan yu palad. Sige pu. Maging maganaka ka ngening Pasku. Yan. E yu tutuklip ding palad yu. Ladlad yu la ring palad yu. Sige pu. God bless you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Pangatula ne ning Dios, pangatula ne ning Dios, ing malenan. Kanita ding bansa sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, maragul ning gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu. Ing tula mangakmu tamu, ing tula ning lugud na ning Ginu. Pangatula ne ning Dios ing malenan. Paislaga ne kaya ing ligaya na. Pangatula ne ning Dios, pangatula ne ning Dios, pangatula ne ning Dios ing malenan. Ing panaun ning mamananaman, panaun ning dusa't kasakitan, potang miras na ing pamamukul, tula naman king pusu yang sapul, tatanam tamung manangis, dapot pupul tamung mipnung tula. Pangatula ne ning Dios ing malenan. Paislaga ne kaya ing ligaya na. Pangatula ne ning Dios, pangatula ne ning Dios, pangatula ne ning Dios ing malenan. Pusanan kekatamung kabilian, banua-banua tamung kabalisan, atyu ya busal tamu ing Ginu, bang e saup karing pusu tamu, ing lugud na manalig tamu, ing lugud na pameging tau. Pangatula ne ning Dios ing malenan. Paislaga ne kaya ing ligaya na. Pangatula ne ning Dios, pangatula ne ning Dios, pangatula ne ning Dios. Dakal la pu reng kapabaluan tamu, so panupaya yu pu, makabayang bagya. Mumunan dili, pasalamatan tala pu, at didinan mayap a oras ding kekatamung midaun kaniting misa, reng Ladies of Charity, ampo pu deng lectors, commentators, ampo pu reng mininding kandila, ri Kong Bong, ampo i Atching Son Bautista, at ding karelang familia. Palakpakan tala pu reng sponsors tamu. Dakal pu salamat. Ing lamak tamu pu ngeni sardinas, dakal pu salamat. Bukas pu, abias ing idaun tamu. Mas kailangan taya ing abias. Pwedeng metung kaban or pwedeng metung gatang mu ing idaun yu. Basta midaun ko ngan abias pu bukas. At naku pu katula ketang megiang ukay-ukay ining pangregalu tamu pu ketang lalam kumbento. So, libre la pu kuma, reng bisang kuma karetang memie pung libreng gamit kening kekatamung parlor keni kumbento. Ing schedule tamu pu, makanini pamituki-tuking schedule, akit ya pu makapost ya kilwal, or pwede ya pung kuanan king opisina. Itang December 24, misang benging salubung keng Pasku, alas 7:30 ya pu ning bengi. Pero atin pang alas 4:30 ning abak, ya pung tauling misang ganingaldo itang 24. Ing misang Pasku, December 24, 7:30 ning bengi. Itang Kapaskuan pu, deng misa alas 7 ning abak, pagsimban yu pu ring anak yu, kaybat ning misa nga ita, mamie lang regalu ring kekatamung fiesta committee kaybat ning misa. Atin dang binyag 11 o'clock, ampong atin pang misang 5:30 ning gatpanapun, uling Domingo ya pu ing Kapaskuan. Keng December 26, Monday, ala pung misa kanita. Painawa ke saguli, pero atin tamung tigtigan terakan kening dalan, magumpisa pung alas 6 ning bengi. Ing San Miguel pu yang mig-sponsor kanini. Kaybat December 27, magumpisa pu ing kekatamung nobenaryo, ing launching na ning Dukit Festival king Havens Park. Kaybat ala 1 ning gatpanapun ing Dukit Festival or Street Dance. Alas 3 ning gatpanapun, dakit kang Santiago Matamoro. Alas 5:30, ing misa nang Bishop Ted Bacani. Alas 6:30, Zumba Bomb Fest. At alas 8, ing Dukit Interpretative Dance. December 28, alas 5:30, ing misa nang Father Ted Gonzales, Jesuita ya pu, kaybat alas 7 ning bengi, balik Betis Night, ing parangal pu karing ngang Betiseño abroad, at meging migtagumpe la pu king mialiwang larangan ning kekatamung bie. Ampong awarding of Dukit winners. December 28, 29, Thursday pu, ing La Torre ding pitung banda. Bala pung baryu mikabanda la. Para panamdaman reng baryu ing fiesta. Pero ing La Torre pu, keni alas 9, alas 5:30 ning gatpanapun, misa nang Apung Setu, ampo i Father Jerry Orbos, kaybat ating serenata kaybat na ning misa, guest taya pu i Eric Santos. Tang kalupa ku. Okay. December 30, Friday pu ing kafiestan, deng misa tamu, alas 4, alas 6, alas 7:30, ing pamamindisyon pu kening lumang kumbento na megawang museum, alas 8, alas 10 ing misa, kaybat, alas 2 ing socio-civic parade, alas 4 ampong alas 5:30 ing misa. Kaybat procession pu 6:30, kaybat na ning procession ating fireworks, ampong jamboree pu itang alas 8:30 ning bengi pu. December 31, Sabadu ya pu ini, mamie tang lamak, detang dinaun yu pung lamak, pamie tala karing mas kalulung kabaryu tamu pu, kaybat itang 7:30 ning bengi, ing misang salubung king bayung banua. Bayung banua pu, deng misa, alas 9 ning abak ing mumunang misa, alas 11 binyag, alas 5:30 tauling diling misa. January 2 ampong 3, ala pung opisina at alang misa keti. Painawa ta pa mu pu. Okay? Okay pu. So, ita mu pu, dakal pu salamat kekayu ngan, pakilawe pu keng kilwal ing schedule o kaya king opisina ining mituki-tuking schedule tamu pu. Deta mu pu, dakal salamat pu, talakad tamu ngan para king tauling panalangin. Manalangin ta king Birhen, a sana saupan na katamung maging maganaka ngening Pasku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngeni. Maski nanung anyaduan da ring katubale yu, matula yung ibie at tangu kayu mu. Okay? Bawal ing masungit bukas pu kekatamu. Maging maganaka king metung at metung. Ita mu pu, dakal pu salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Agnan-agnan ta makibat, masikan makibat, salamat king Dios. Okay? Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Ulisap ko mitmung tula, ulisap kayu masaya, e na